Vangsetna kachan ho hi, kei a dia guntuh sa hita. Hello guys, and welcome back once again. Tuni teng le thusim vetnom umtah le lungset umtah thusim khat ana seikhom u hite. Tuni a thusim hin sei ding pen u hi, ka it ka ngai, chulou pah hoi, Jouthing gammang lai pahcha bangin najem hoi hen kiti thusim lungset umtah ahin, akipatna pat achaina chan hin ngailha dingin kahin temkhom uve. Athusim hung kipat chun pasal khat songkul nga in apangin ahi. Hitia songkul nga a pang officer pa chun, jan khat hi imu theilou helin pasal khat aumin, hichepa chu velha dingin ache. Officer pa in, ipi pen boina nanei a, tuchan a imu lou lai nahi ham, tin jong thudoh anei e. Officer pa in lungnom mo tah chun aumin, phat chomkhat jouvin songkul a tang pasal pa chu aga kihoulimpi e. Officer pa in thudoh anei jin, ipi lungnom mo tah a na um ham, chule ipi nachoi a navet ham, tin jong thudoh anei e. Hichea pasal pa min chu Ragui akiti e. Officer pa in, Ragui, Ragui, tuin imu tan, jan jong asot tai, tin aseipeh e. Ragui in, henge sir, atin, chuti louvin, officer pa in, ipi lungnop mo nanei a, chule tua nalim choi chu lim lui hitalou ham na, tin jong thudoh anei e. Ragui in jong, henge, kaneo lai thusim ho kageldoh a, jan imu theilouva um kahi, tin jong asei e. Phat chomkhat jouvin officer pa in, itobang loma hinkho genthei nahin thoh a, chule hiche lai songkul a hi iti natan den jeng ham, nangma la mi phamo hipon nate, tin jong asei e. Ragui in jong asei kit in, aneo lai thusim ho akipatna pat achaina chan officer pa in adoh jeh chun Ragui in jong asei tai. Kaneo lai a kipat in kanu toh kapa toh kahung khosat lou jeh uvin, tua nu hillou pa hillou kakisoh tai. Nidang lai phat ache masa laija kanu toh hinkho phat chomcha kana mankhom lai u kageldoh in, tua hi jan imu theilouva kalunggel a um ho, hiche hin jan imut mona a eipansah ahitai, tin jong asei. Ragui in asei jin, nikhat hi kanu toh mandir a dingin kache uvin, chule kanao aneo pen numei khat jong kakipui lhon e, tin asei. Mandir mun kagalhun chun kanu in houhilpa koma thudoh tampi anei jin, phat chomkhat jouvin mandir a houhilpa in, tua nadei nangai chengse phatechan Pathen koma thumin, chutile nathum ho jouse khonung teng natu nacha khang geija vangphatnan najui thei ding ahi, tin jong asei. Kanu in hiche nikho chun Pathen koma thildang thum louhelin kanao toh keini hinkho man nading le khonunga vang le phatthei kadon thei lhon nadingin phaten taona eimanpeh lhon e. Phat chomkhat jouvin houhilpa ahung kit in kanu toh akihoulim lhon e. Hichun houhilpa in coconut pum khat ahin choi jin kanu chu apeh e. Kanu in hiche coconut chu atat keh in, ahin hiche coconut chun asunga atui neo khat aumin asung vang ase deh jeng e. Kanu in hiche athilmu a kon chun kamasanga hin itobanga Pathen koma tao jongleng keima masanga lhepna tampi kato ding aume ti chu ahetan ahi. Phat chomkhat jouvin kanu in kanao apumin, chule khut langkhat a kei eikai jin in langa kahung kile tauve. In mun kahung lhun jou chun insunga kalut uvin, phat chomkhat jouvin kapa in numei khat ahin kipui lut in, hiche numeinu chutoh indan sung langin akijot lut lhon e. Kanu in kapa chu ahou jing vangin kapa chun donsetna anei tapoi. Phat chomkhat jouvin kapa chu ahung doh kit in, sum tampi ahin choi jin kanu chutoh keiho loi chu hiche sum chun eisena uvin, hichea kapa in thucheng khat asei chu kanu in angai le amitlhi along in, kapa in hiche sum chu kanu apen. Tuin nachate ni kipui jin lang, nasuhna thei thei kisuh tan, tua hi keiin nang khel dinga numei kahin kipuilut ahitai, tin jong asei. Hichun kanu amitlhi ahung longin, sum chu kapa chu asena in, ken nang nei le nei gou deicha a ima kahung kibol ahipoi, tin jong asei. Phat chomkhat jouvin kanu in lungna tah in kanao chu akhut langkhat a apomin, chule khut langkhat a kei eikai jin, kapute umna langa dingin kache tauvin ahi. Phat chomkhat jouvin train station mun kaga lhung uvin, hiche nikho chun train ahung gei lheh jenge. Station a phat sot tahpi train kanga jou uvin, train chun station ahin phah in, station a kipat chun train a kahung kitol tauve. Mun phabep kahin phah jou uvin, kanu amitlhi ahung lon chu kamu jin, "Henu, ipi dinga nakap ham?" tia kadoh le, kanu in, "Kakap poi boi," tin asei ji. Phat sot tah train a kahung kitun jou uvin, kakumna dingu mun anai tan, kanu in anao pom chu ahethei tapon, chule kanu kakou le akitunna muna konin ahung lhu tai. Hiche jou chun ken kanao chu kakipom doh in, kanu kakou kakou vang chun kanu in aja tapoi. Phat chomkhat jouvin kanu kakouva kakap gin chu kakom kavel uva hon aja in, kakumna ding mun alhun phat in, "Henu, hung thouvin kum tahite," tia kasei chu kanu in la donbutna eipe tapon. Phat chomkhat jouvin kakom kavel uva hon kanu chu eidop lhah peh uvin, touna khat a eilousah peh uve. Kanu kakou jing vangin eihou tapon, ahin pasal khat pa in, "Boi, nanu hi kou kou da tan, athi ahitai," tin asei. Kanaovin la khu ahethei pon, ahin kei kanu kangaina le khonunga kahung kimanchah ding dan ho kagel in, lunlhin bou eilamto e. Phat chomkhat jouvin hitia kaum thei jing ahi talou jeh in, PCO muna dingin kache in, kapute khat kakou tan ahi. Phat chomkhat jouvin kapu jong ahung lhungin, kanu long chu gari a eisemdoh peh uvin, amaho umna langa dingin kache tauve. Nikho phabep jouvin kanu kivuina lhan ve dingin kapu chutoh kache lhon e. Kanao kakipomin kache lhonin, kapu in, "Boi, phateten nanao sin jin, nangni ucha bou nahi lhonin, chutilouva hahsatna itobang dinmun, boina hahsatna nato teng kei kom hung jin," tin jong asei. Kanu chu kom kache uvin, kanu lhan a hampa akeh in, hiche ho chu kathen theng e. Phat chomkhat jouvin kagal lang uva mi phabep gari a hung kitol uvin, hichea gari a hung kitol ho chun alah uva pasal upa tah khat ahung vahdoh in, "Hiche laija ipi dinga mithi long napui u ham, cemetery nahisah u ham?" tin nasatah in ahung kisen e. Hichea thilsei chu kapu in donbutna himhim vang apepoi. Hiche mipa chun asei be kit in, "Hiche lai hi kagamsung ahin, hilai hin vui thei pouvin nate, agana gangthei pen in hiche mithi long hi nalaidoh tei dingu ngai ding ahi," tin jong asei. Hiche thu kajah chun ima seibe ding kanei pon, kanao chu kakipom in, hiche mipa kom lang chu kajon in, "He pu, ipi hile nang koma kathum loule koi koma kathum ding ham? Kanu hi lungset tah in neilaidoh peh hih uvin," tin jong kasei. Phat chomkhat jouvin hiche mipa chun ahin sei kit in, "Hiche laiya nami vui u hi itin iti jongle agam hi, agam man nahin choi ding ahi," tin kapu koma asei. Kapu in jong, "Henge, hin choi nange," tin jong aseijin, phat chomkhat jouvin hiche mipa chun eidalha tauve. Nikho phabep jouvin kanao la ahung len jep tan, achang changa dalhah thei ahi phat in, khosung le veng sunga neh le don kiholna thei, toh thei lamdang aumlou jeh in, gamsung uva kelcha hihen, bong hihen, hiche ho china keima toh thei tilou, adang tilou chu aumpoi. Hiche ho chu kachingin, achainan kanao jong school kai thei ahung hitan, A school kaina dinga sum le pai, neh le don hol ding ti chu keima khut a kingam tan. Nitin a genthei hahsatna thoh pumin na kahin kitoh pan tai. Kanaovin school ajot teng le aloi agol ho uvin, a u anaovin aga thah ji ho mu thu amu in, hiche ho thu chu kakom a asei ji. Nikhat hi natonga kache kit in, kanatohna mun langa sakol akihenna bei a gammang noiya um chu kamu in, katoh ho eikithopi dingin kapoh gih le kapoh lel a um ahile eikithopi dingin kahin kipui tai. Inlang kahung lhun jouvin kanaovin hiche sakol chu amu in adei lheh jenge. Aneh ding, adon ding tile akisensahpi in aloi bang bangin amang tan ahi. Jingkah khat hi kathou gei tan. Hiche ni jingkah chun kanao matah in ana thouvin kasakol lhon chu ve dingin ache e. Hichea sakol agavet chun sakol chu thou theilou helin ana um tan, chule sakol chu ana thi ahitai. Kanao chu lungdong tah a ahung lhai jin eihung kouvin, kei jong kache phei jin, chule hiche sakol chu kagaven ahile athi tai. Hiche kasakol lhon athi ni a kipat chun kanaovin an neh ding, tui don ding jeng jong hetheilou bangin sakol chu niseh a akapi jinge. Nikho la phabep ache tan, ahin kasopinu Sona in sakol adeina le a-itna amang deh pon, nitin a akapi jing nalai je. Hiti bangma chun phat le nikho ana che jing bangin kum le lha ana kikhel in, kasopinu Sona in jong graduation ahin chai tai. Graduate ahin chai jou chun master ahin hoi kit ding ahi phat in, kaumnau thinglhang mun dalha a mundang gam beh a akalson doh ding kagel le thomhao kakisa lheh jinge. Nikhat hi mandir mun a che dingin kakigong tai. Mandir mun kagalhun chun houhilpa in coconut pum khat eipeh in, chule na Pathen koma nang dingin vang le phatthei phatechan kithum in, chutile na van lam hinkho a vang le phatthei jin najui jin tin, nanga dinga kipana thil tampi hung sohdoh ding ahi tin jong eiseipeh in. Hitia asei bangma chun kei jong ka Pathen koma phatechan kadei kangai chengse kakithum in, inlang kahung kinungle tan ahi. Inlang kahung lhun jou phat chomkhat jouvin, gal a konin kanao Sona chu kaga kouvin ahi. Kanao Sona in kakouna ogin ajah toh kitoh in kakom ahung lhung pai e. Phat chomkhat jouvin aloinu in lekha tampi ahin choi jin, hiche lekha chu, "Sona, Sona, na lekha ahung lhung tai," tin jong asei. Kanaonu in, "Tuni kei ka result a outna bana certificate tampi office a kaga lahdoh ding ahi, in a chun eina koipeh tan," tin jong asei kit in. Office mun lang jon dinga kakipatdoh lhon tai. A office mun lang u lhunna ding chu mun gamlha tah ahi jeh in, station langa kaga thah lhungin, station chun train a akipatdoh tan ahi. Train ahung kipatdoh chun, anungjui pasal mi phabep aum uvin, hichea pasal ho chun aumchan dan u akhalah thei lheh jeng ahiuvin, chule thilpha tampi boldoh sangin thilphalou tampi boldoh leu kilom tah mihem melpu ahi jeh uvin, hiche train achedoh ding kon a chun anung langa kakaldoh in, chule kanao Sona chu aumna lang kajon phei jin kaga ve e. Phat chomkhat jouvin hichea pasal mi phabep chun kanao Sona chu ahung dailah uvin, a-eng a-eng in ahung hou uve. Aumchan dan u ahoilou jeh in, phat chomkhat kahung kinauvin, chule kahung kisauvin, abol kit louna diuvin jong warning kapen. Phat chomkhat jouvin hiche mihem ho chu avahdoh pai tauvin ahi. Inlang kahung kinungle a kahung lhun phat chomkhat jouvin kaloi ho lah a aphapen chule insunga eitoh khompi pasal mipa chun eikihoulimpi in, chule kanaonu kasopinu graduation ahin chai jouva, akum kit lang ho a athem jilna lang ajot kit ding dan ho thu aseijin eikihoulimpi e. Hiche keu chu hilouvin, kum sunga gotwi alhah lhom dan le phailei natoh akitup ding hinam tia lungjing tah a kisah lel dan ho thu jong kakoma aseijin ahi. Ahin phat le nikho lah ana che jingin, Jan khat hi lungnom mo tah in, jing nikho a kasopi numeinu Sona, athem jilna mun gamdang beh a ache ding, chule mun gamtha tah a kakikhen lhon ding ho kagel in, lungnom mo tah in katouvin ahi. Phat chomkhat jouvin kasopinu Sona jong ahung in, E o, jing nikho le la kachena ding ho gontup sah ahitan, kachedoh nung teng le, ati laitah chun Sona aloinu numeinu chu ahung in, numeinu in jong, Sona, jing teng nache ding hitalou ong na, ahin tin ahile, ahin ti pet laitah chun kong le bel pola lai in ahin kile lhah sah in ahi. Iti nang tah jong hi nacha loh le pola la, ahin ti laitah chun Sona in amu asip peh in, aloinu akong le bel kheh lhah sah ho chu agaloh tup peh in, amani jong apotdoh peh lhon tai. Rabui, lungnom mo tah a kakitun pet laijin, houhil khat ahung in, Boi, tukum teng le phatechan lou malang ho bol in nahao ding ahi, gotwi ima neng jet na lha ding ahin, lungnom mo tah in um hih hel in, gancha tampi nanei jin, in mun tampi, chuti louva nang banga hao bol thei mi koima eiho umna vel a aumpoi, tin jong ahung sei. Rabui in jong, Henge, tukum teng le keh lip be ding kati ahi hepu, tin jong asei. Ajing nikho a asopinu Sona avahdoh ding ahitah jeh chun Rabui in akhosunga aloi agol, Sona loi ho se chutoh party noptah in abolpeh in, ajing nikho a Sona che ding jeh chun kilhalel tah in hinkho amang uvin ahi. Ajing nikho ahung hitan, Rabui in jong asopinu Sona athem jilna ding mun langa agathah phei tan ahi. Phat chomkhat jouvin asin hung kikhel kit in, twipi chunga pasal khat nomsa tah a aum le beach panga lungmong tah a akijam pet pasal khat hung kivetsah in, hichepa min chu Krishna akitin ahi. Phat chomkhat jouvin Krishna apa in ahin phone in, Boi, na umna lang nom hinam, tin jong thudoh anei. Krishna in jong adonbut in, Henge hepa, ka umna lang anom nai, tin jong asei. Apa in, Numei ho agin jong kajah e, ole nungah ho toh na umkhom ham, tin jong thudoh anei. Chule apa in asei be kit in, In lang nahung pha angai tai. Nasopinu in ji anei ding ahin, hiche marriage program a chu napan tei ding ahi. In lang hung kinungle vah in, tin jong aseipeh in, Sum le pai jong kahin thotpeh ding nahi, tin jong asei. Ahin Krishna in apa koma, Ka umna network ahoi poi, tin jong asei. In langa kahung kinungle ding ahitai, tin jong asei in akihou lhon e. Nikho phabep ache jouvin Krishna jong in langa dingin ache tan ahi. In lang agalhun chun kipah le thanom tah in apa toh akimuto in, chule asopinu marriage program kipah tah a mangkhom dingin akihou uve. Krishna in apa toh akihou lhonna bana, Boi, nang ding jong nungah khat kana vetpeh u ahitai, tin aseijin, apa in athusei chu achapa in adonbut in, Iti chapang cha kihi nalaija, nangho natoh nanoija, nangho nahol jal uva kine tadi ahin, tu tadi a ken ji nei jongleng iti kei le kei kakichom matna kakihinso dem, tin jong asei, akihou lhon e. Apa in, Ima lungneona ding aumpoi, tin jong aseijin achapa alhamon e. Phat chomkhat jouvin Krishna pa in jong atohkhompi aloi ngaitah pasal khat aphone in, achanu marriage program a ahung pan teina dingin jong akouna aneijin ahi. Nikho phabep ache jouvin Krishna jong in langa dingin agalhung tan ahi. In mun agalhun chun anuneo apaneo in ngah ho se in ana lamto uvin, Krishna jong kipah le thanom tah in apaneo chutoh akikolto lhon in, Nungah ve a iche lhon thei ahitai, tin jong apaneo koma aseijin ahi. Ahin a in ngah uva pang anuneo chanu chu ave in ahile, nidanga ngaina in ana hoi chom lheh bouve, tin abeng chu achop in akol e. Phat chomkhat jouvin Krishna in api chu amu kit in asangkhol a aman in, Nang jong he nidanga ngaina nana hoi mong mong tai, tin asangkhol a amat chu api alung ahang in, Kasangkhol nakai tel ding ahi, jong nou, tin adalha tan ahi. Phat chomkhat jouvin Krishna jong kiloh dot dot in insunga avahlut in, aloipa koma, Tuchung marriage program a nungah melhoi tah iholdoh lhon ding ahi, tin jong room sunga avahlut lhon in, aloipa chu bag khat akosah in, chule akhut teni a suitcase chu achoisah tan ahi. Aloipa in, "Nihem chibeh hi choi tong o," tia asei chu Krishna in jong donsetna neipon. Aloipa kisop jenga ahung vangin, agal langa decoration a ding mipi ho in thil ngaicha ho athah phei petna chu ave kit in, chule Krishna jong aga lhai phei jin hiche aina a chun aga kiven ahi. Krishna kiti pasalpa jong thanom tah le kiloh dotdot na avale jing laitah in, aning langkhat a numei khat aga mudoh e. Hiche numeinu chun hivui khat akijopna kitup lou jeh in jop phat ding tin, aning langkhat chu alui lui jin, ahah a ape a alui le akilui tan in hiche hivui chu ahung kijut lha tan ahi. Krishna in jong asopinu bol in abol in, chule anung langa ache in, aga kol in, "Kasopinu, kaman khatai, katuh khatai," tia asei chu asopinu ana hitalouvin, Sona kiti numeinu joh chu ana hi. Krishna jong kiphalam tah in aumin, phat chomkhat jouvin asopinu chu ahungin, "Hiche langa ka um e," tin aseijin, asopinu chu akol in kipah le thanom tah in hinkho amangin, chule asopinu in, "Neilhah in, nangpa khanchah jong hi nidanga na umchan ahabit napai lou lai dan hi o na," tin asei. Ahin Krishna in asopinu jah a, "Hiche koi ham chule nahet kha jing em?" tin adong e. Numeinu in jong, "Henge, kaloi ho ahi e, hungin chilang hin che tahite," tin asangkhol a akai phei tho tai. Phat chomkhat jouvin Krishna jong ache kit in, Sonu jah a, "Itia kona laiya na um ham chule nang hi kamu a kipat in first love, first at first sight atiu chu ahi jeng tai," tin asei. Ahin hitia aga che a lungsetna thu sei ding ati laitah chun Sona in, "Chedoh o mingol, hoilai koi mingol kamu kha dandan in, pangpor a hon in na um um le chun nakilom bouve," tin Sona in adalha tan ahi. Sona jong ache phei kit in, insung langa an hon dinga kigong numei ni in ne ding ana at lhon ho chu aga kithopi in ahi. Sona in, "Hiche langa ho khun cha ima athum uve," tin aseijin, chule cha chu asunpeh in ahi. Phat chomkhat jouvin atehse nupi nu in, "Hoiya nache got ham, hoilaiya ding ham?" tin adong kit in, Sona in asei kit in, "Jan hia hung vahlut pasalpa chu hoilai koi mingol hi a, jong toh akilo e, aumchan aum hel dan, kamit kaha toh akitoh poi," tin asei kit in, phat chomkhat jouvin aning lang khat a nupi nu chun mitsal pe in ave in ahi. Sona in athusei chu ahedoh pon, phat chomkhat jouvin aga kiheijin ave kit in tehsepi in, "Tua nami seipa chu nakoma um nupi nu cha hibou chu me," tin aseijin ahi. Sona in athusei ahin nunggel kit in ahile, tehsepi in athusei chu nupi nu lang chu aven ahile, nupi nu chun mitsal tengin ana ven ahi. Sona jong ajahcha val in kiphalam tah in tray a chakhon ho chu adom phei jin, "Hoilai ipi jachatna thei jong ga kibol doh khat hitam," tin asei kit in, jahcha le kiphalam tah in tray chu adom in, aning lang khat a pasal hung vah le hichepa chu akita kha in, achadop a chatui um ho se chu hiche mipa chu asun den tan ahi. Pasalpa chun, "Kiphalam angai poi, chini alhom jep e," tin, achini hin choi chu aga kibuh khup in ahile, Sona jong ha noijin ahung nui tan ahi. Phat chomkhat jouvin Krishna apa toh khompi ho mi phabep ahung vailhung kit uvin, marriage program a ding ahung kigong uve. Kipah le thanom tah a amaho insunga ahung vahlut ding chule neh le don ankong asoh khom uvin, ajan langa thempupa in achanu teni vang le phatthei athumpeh tan ahi. Vang le phatthei athumpeh pet laitah uva chun, alah uva pasal khat Krishna pa toh khompi ho, hiche mipa chu ahung kap in, akom jep a tehsepu khat in, "Ipi dinga tulai tah a, iboi laitah uva nakap ham?" tia thudoh anei chun, "Kachanu Australia a che kit ding ahitan, athemjilna mun lang uva kakikhen diu kagel ahile kalung ana lheh in, kalai ana lheh e," tin asei in ahi. Phat chomkhat jouvin houhilpa in achanu teni chu vang le phatthei thumpeh dingin phat amang pan tai. Phat aman jing laitah chun Krishna apa loiho pasal khat in, hiche pettah chun aphone ahung ring in, aman jong aphone hitante tin gangchel in aga lah in, "Kaboi jep e," tin aga seijin ahi. Aphone lah aring jingin, kino tah in anoi lang aven ahile, aphone chu aring ring jing phat in, aman jong aga pick in, "Ipi kibolna ham tutah a?" tia aga sei lai chun, houhilpa in jong, marriage program a dinga phat kaman hi namu lou ham tin ahin donbut e. Khatpa in jong, nangho lom lom jong kaning na kihal uve, na um na phabep in kium uvin tin ahin sei kit in ahi. Ahin sei jing laitah chun houhilpa in, kaphabep ma kaum kaum lou, tua keihon program kaman u hi namu lou ham tia asei laitah chun, phat chomkhat jouvin aning lang khat a chahom khat ahung vah len ahi. Hichepa chun tray a cha ahin dom in, chule Sona in, cha chu kei jong khat neipen, chule nidan ijat hitam tia asei laitah in, chahompa in jong gave ta dinge tin ahin sei kit in, nidan avet jing laitah chun acha dop lam hephalou hel in, acha khon dop ho se chu ahung kibulha in, Krishna op pheng laitah chu cha ho akibung khup lha jeng in, Krishna jong lunghang tah in, phaten um in, nathil dop ho chu phat nahet phah lou hitam tia asei jin, lungnom mo tah in Krishna jong avah doh tan ahi. Phat chomkhat jouvin Krishna apa le aloi ho se akimuto uvin, adang ho se chun noptah in, jing nikho a program iman diu, nang hi mi vangpha nahi e tin Krishna pa chu hoitah in kipah le thanom tah chun apachat lheh uvin ahi. Janma ahung hi kit tan, Krishna le Sona jong agavah doh lhon in, aning lang khat chun Sona loi ho numei khat in lungnom mo tah in Sona jah a, ka tablet eilah peh in, chuteng le blackmail eibol got ahi tin lungnom mo tah in asei jin, aloi teni koma lahdoh thei teina ding chun akiphin tan ahi. Aloinu akiphin jing na thucheng chu Sona in nommo asah in, aloipa Krishna koma asei jin, tablet ho galadoh ding chun akihou lhon in, amani jong room langa avah lut lhon tai. Insunga agavah lut lhon laitah in, hoitah in insung ho chu athil hol lhon kisa lel lheh in aum lhon in ahi. Min eihedoh kha khante ti lhon in kino tah a ahung jamdoh lhon le, aning lang khat a uicha khat in ahin hap in, chule ahin del lhon tai. Amani jong kicha tah in bathroom a ahung vah lut lhon in, hiche lai bathroom sunga chun akisel den lhon tai. Uichan la ahap hap jeng lhon in, alangkhat a Krishna in, hiche uicha mong mong hi tin Sona jah a shampoo kikoi ho khat chu nahin pe in tin athum tai. Sona in jong kino tah in Krishna chu ape in, ama in jong gangchel in hiche shampoo bom chun uicha chu asep in ahile, uicha chu jamdoh deh louvin khat teni chu angah jing in ahi. Krishna in asei kit in Sona jah a, hiti khat hin bol hite, chutile ijamdoh thei ding ahi tin asei kit in, kei hiche lang khun jamdoh ing katin, chuteng le uichan ahin del kah le nang najam ding ahi tin jong asei. Sona chun, hiti chun bol pou hite, kei kachanga kajam le katija in, hiche jeh chun thakhat a jamdoh na thei ding ngaito jon tin asei kit e. Amani ajamdoh thei lhon poi, Sona in, lampi chom nahet lou mong hitam tin Krishna chu thudoh anei e. Krishna in jong, hiche ti ding chu ahi ahile, nang najam ding, kei langkhat a kahung jam ding ahi tin jong asei kit in. Phat chomkhat jouvin amani akihouto lhon in, ijamdoh thei lhon lou ahita ahile, tua ipi ibol ding tam, time pass na dinga tin asei kit in akihou lhon e. Lungjing tah a kihou jing lhon laitah chun, Sona in jong asei kit in Krishna jah a, ijamdoh thei lhon tapoi, tua ipi ibol lhon ding hitam, la beh hin satan. Jingkah kho avah lhah kal ngahdoh jeng hite tin jong asei kit e. Krishna in jong, henge tia nasei le chun tin, la ngeilou tah khat asah in, alasah chu nom asa val in, akichom dot dot in, meh lou ding tin cheng ameh kha in, achaichai nan achung langa tui a pressure kikoi khat chu akimeh hong tan ahi. Akimeh hong a apen le jing laitah chun, a switch la ase kit tan, alona jeh hetlou phat in, hiche tui chu la ahung vavai jeng tan, dap la asa lheh jeng lhon tai. Krishna jong akiphalam lheh jeng in, Sona adap asah a, akot jeng ding phat chun, hiche tui tah chu ama kikhosa in anunga Sona chu aumsah tan ahi. Phat chomkhat jouvin, amani jong lunggel thah khat ahin nei kit lhon in, hiti joh hin bol hite, chilang kot ihon ding ahin, hilanga kona uicha hung kichop lut lut le, langkhat panga eini ijam ding ahi tin jong asei jin. Hiti chun abol lhon in khatvei ding ahung jamdoh lhon tai. Ahung jamdoh kit lhon bana, agal langkhat a security khat in ahin man tan ahi. Hoiya che got nahi lhon ham tia asei laitah in, lekha kahung lah lhon ahi tin asei. Jankhang janvai tah a avadoh lhon jeh chun security pa in permission beiya navalut lhon jeh in punishment namu lhon ding ahi tin jong asei. Akihou uva, akihou boi le jing laitah uvin, hiche security pa chu ahin deng lhon in, amani jong gangchel in ahung jam lhon tan ahi. Phat le nikho la ache jing tan, Ahin marriage program aman ho se la ahin mangchai tauvin. Marriage program kichai jou phat in Krishna jong Australia langa dingin anu in, "Boi, nakigot ding phat ahitai," tin aseipeh kit tan ahi. Ahin hiche thu ajah doh phat chun Krishna jong lungnom mo tah in aum tan ahi. Alangkhat a Sona toh kikhen ding lunggel hi agel thei mong tapoi. Amani ahung kingaina lhon phat la nikho ache chan in akilungsetna lhon la akibelap jing tan. Sona in Krishna toh kikhen ding vang agel thei himhim tapon ahi. Ahin phat chomkhat jouvin Sona jong in langa kinungle dingin aum tai. Sona in lang ache ding kona Krishna koma vailhahna anei jin, "Kei in lang kache kit ding ahitan, chule hiche langa kathemjilna mun lang hi avel kit lang tengle bou kahung ding ahitai," tin jong asei. Amani la kilhalel lheh lhonin ahin Sona in lang kaphat tengle ikihetmatna thei lhon pen mobile phone mangchan hijongle thakhat a umkhom bangin kigelto mai hite tin akikhen lhon tan ahi. Hiche ni chun Sona jong in langa dingin ache tai. Ahin Krishna la alunggel anom thei tapon, achangseh a hinkho man ding chu agel in ahile hahsa asa lheh jeng tai. Sona ache nungin Krishna jong lungnom mo tah in aumin, chule aumna lang room sunga agavah lut in, Sona umlou phat in thomhao tah in hinkho amang kit tan ahi. "Hiche hi nikhat kakimuto kit lhon phat le kapeh tei ding ahi," tin hiche sakol chu ahin kichoi tan ahi. Krishna jong anu toh Australia langa dingin ache lhonin lamkim kah lah a Krishna chu ahung mang tan ahi. Anu in hiche thu ahetdoh phat chun aganchel in apa aphone in, "Krishna toh kahung kilhon lhon ahin, lamkim kah lah a kamu tapoi, hoilang asuh hi ditam," tin jong asei kit in. Phat chomkhat jouvin Krishna in avadohna achena ho thu chu ahin seipeh in, apa in la Krishna hi numei a angol ding himhim chu atahsan pon, lunghang tah in, "Hiche mihem hi iti numei a ngol jeng hiding ham?" tin jong agel kit in, nikhat le ganung puidoh a athemjilna lang thahsot sah kit tei dingin kingah lhahna anei tan ahi. Ngailutna neitah a hiche video hin ve a, ute naote, nute pate ho jouse nahiuvin, nabonchau chung cheh a kipa thu kahin seijin ahi. Tunia thusim ahin sei u hi part 1 ahin, part 2 hi hung hoi cheh jo ding ahin, hiche jeh chun video kit le hung ve kit tei ding uvin jong kahin tem kit uvin ahi. Thusim hoi tahtah, het dinga pha tahtah ho hin upload ding u ahin, hiche thusim hi thusao tah ahi jeh in, seikhel bolkhel hung um ding ahin, hiche ho jouse chu ina kihet them to joh uva, thusim thah thah le het dinga pha tah ho hin upload kit kah uva dingin, insung mi ute naote ho jouse, nomna cheh uvin damsel tauvin. Bye bye.